Buenos días familias, bienvenidos un día más a mi canal de YouTube. Bueno, después del desayuno y de coger un poco de fuerzas para empezar el día, voy a colocar las 4 cositas que he utilizado para desayunar en el lavavajillas y así me dejo la cocina recogida. Sabéis que me gusta ir limpiando a medida que voy ensuciando, así que como era poquita cosa que solamente había desayunado yo, pues nada, recoger también el tostador, dejar todo en su sitio y limpiar un poquito la zona de donde he estado preparando el desayuno, las meguidas que puedan haber caído y tal. Y bueno, una vez ya tengo la cocina recogida, aprovechar que aún están durmiendo los niños y me voy a poner a hacer la cama, que ya sabéis que es mi primer hábito de cada día. Hoy he querido enfocarlo desde la zona esta del espejo, que me encantan las vistas desde este espejo de aquí de la cómoda. Se ve súper bonito. Y bueno, la rutina de cama es la de siempre, hacer la cama, ventilar. Primero he dejado abierto mientras desayunaba. Siempre cuando me levanto lo primero que hago es abrir las ventanas para ventilar bien, tanto del comedor como de las habitaciones. Así que ya este paso lo tenía adelantado y mientras voy desayunando pues la habitación se va ventilando. Y una vez ya tengo hecha la cama, mientras yo la iba haciendo se despertaron los niños y también tengo le he inculcado la costumbre a ellos de que una vez desayunan también tienen que hacer sus camas y cuando viene la época del cole ellos antes de irse ya se dejan sus camas hechas porque creo que es un buen hábito que lo aprendan desde pequeñito. Javier ya también ha empezado con este hábito y sabe que no puede ni jugar ni hacer nada, aunque estemos en vacaciones, hasta que no haya hecho todo, desayunar, asearse y hacer la cama. Y ya después de esto puede empezar a jugar. Así que nada, me voy con él después para hacer su camita, que como está aún aprendiendo, yo lo voy ayudando un poquito hasta que él ya solo lo vaya haciendo. Mami, ¿no crees que hay que lavar los dientes de Flugel? ¿Por qué? Porque yo los veo un poco amarillos. Venga, no te hagas moda. Solo vas a ir al escritorio, no sé para traer eso para la cama del techo. No es cierto. Pero las palin... ¡Ah! ¡Que se me tiras! Estira la sábana para aquí. Deja los muñecos ahí, que no molestan. Estira la sábana. Alisamos. Estiramos. ¿Listo? ¿Empujamos? Empujamos. 1, 2, 3. Muy bien. Trae las almohadas. Los muñecos. Pues eso. De hecho, creo que faltan personas. No saques más. Déjalo que están ahí. Venga, Falta Blue y Darlene. Falta Blue y Darlene. Mami. No lo pongas más porque luego es un rollo a la hora de quitar los cosas que dormir. ¿Ya? Mira. ¿Ya puedo jugar? Bueno familia, os quiero enseñar esta maravilla que me ha llegado. Es de la marca Proceni. Yo ya he colaborado anteriormente con ellos y me han mandado esto que yo tenía un montón de ganas de probarlo. Es un 3 en 1, lava, friega, aspira todo a la vez. O sea que es el top de limpieza que nos ayuda pues eso a mantener nuestra casa limpia, hacerlo todo de una vez. Así que os voy a decir las características que tiene, os voy a enseñar un poquito todo para que lo veáis y luego lo vamos a poner en funcionamiento. Bueno, lo primero que os quiero explicar de esta maravilla, primero trae su base, que es esta de aquí, para dejarla apoyada y que no se caiga. Luego por este lado
tiene para conectar el cable de la batería para cargarla. Entonces, de este lado tenemos el tanque de agua limpia, que es muy fácil de extraer, como veis. Tiene una capacidad de 650 mililitros. Aquí tiene la ranurita del máximo de agua, que se llena por aquí, por este agujerito. Luego, colocamos el tanque de agua limpia, así. Y luego de este lado tiene el tanque de agua sucia, que aquí va acumulando pues toda el agua sucia que vamos sacando. Esto va perfecto porque al estar separados los tanques no se mezcla el agua limpia con el agua sucia. Y siempre vamos a ir limpiando pues con agua limpia. Luego el tanque es muy fácil de desmontar, como veis, para limpiarlo. Aquí trae su filtro EPA. Luego para vaciarlo pues solamente tenemos que sacar esto, vaciar el agua sucia. Aquí tiene también un depósito por si cae, no sé, pelusas, pelos, trozos de comida, etcétera. Entonces esto es muy fácil de montar, así, y se vuelve a colocar en su sitio. Otra cosita, esta máquina tiene autolimpieza. ¿Qué quiere decir? Que cuando terminas de hacer tu limpieza le das a un botoncito que ahora os voy a enseñar y ella sola limpia el rodillo y lo deja todo en el agua aquí sucia, que luego vaciamos y limpiamos el depósito, y el cepillo se queda completamente limpio. O sea, el rodillo que tiene aquí, una vez limpio el rodillo, cuando hace la autolimpieza lo sacamos, es este rodillo de aquí, y lo dejamos secar al aire para que evitar pues los malos olores. Una vez seco, pues se vuelve a colocar en su sitio, que es, como veis, súper fácil, no tiene mucha complicación. Aquí también trae un peinecito para evitar los enredos de los pelos. Y bueno, el sistema es súper fácil. Os voy a enseñar ahora cómo funciona. Tiene 3 niveles de aspiración y también podéis cambiar el idioma, que esto va muy bien porque nos habla aquí la señora. Nos habla y nos va diciendo pues el modo de limpieza y tal. Ahora os voy a enseñar la parte de arriba. Bueno, aquí tenemos la pantalla, que la encendemos. Encendido. ¿Habéis escuchado? Modo inteligente. Muy bien. Aquí podemos ver, bueno, le voy a quitar la pegatina esta que trae de protección para que la veáis bien. Aquí pone 100% de batería porque la he cargado previamente para poder usarla. Luego, en este botón de aquí podemos seleccionar Modo Max. Modo de absorción de agua. lo vais escuchando que va dando las indicaciones. Modo inteligente. Este es el modo inteligente. Y luego, si presionamos este botón de aquí durante 5 segundos, podemos cambiar el idioma. Yo ya lo tengo configurado en español, trae varios idiomas, pero es súper sencillo. Presionáis aquí, en el manual de instrucciones os pone cómo lo tenéis que hacer, presionáis aquí, luego de los 5 segundos vais seleccionando el idioma y lo dejáis durante 3 segundos y ya solo él configura el idioma. Y luego, este botón de aquí es para la autolimpieza, que cuando queremos ya terminar nuestra limpieza y está todo, le damos a este botón y sola empieza a limpiarse. Hay que cerciorarse de que tenga suficiente agua en el depósito de agua limpia para hacer la limpieza. Eso sí, que cuando terminemos, si vemos que queda poca agua, pues rellenarlo para que haga la autolimpieza. Así que nada, familia, vamos a poner esta maravilla a prueba, que tengo muchísimas ganas, a ver todo lo que aspira, todo lo que limpia, y os voy a enseñar pues un poquito el funcionamiento. Bueno, también os quería enseñar que junto con la aspiradora trae este líquido que es para la máquina, con olor a limón, o sea que tiene color genial. Aquí en las instrucciones por aquí detrás pone que vierta un taponcito de 10 mililitros en el tanque de agua limpia y luego le ponga el agua. Así que nada, vamos a probarlo. Y también trae este cepillito que es para limpiar pues los tanques, los depósitos, para dejarlo bien limpio. Trae este cepillito de aquí, que es súper largo, como veis, para poder llegar bien a la parte de abajo del tanque. Así que viene muy completito el cargador, la base, y también trae su manual de instrucciones para usarlo todo correctamente. Así que nada, vamos a empezar.
Ahora vamos a poner a prueba la aspiradora. Coloco el tanque de agua en la parte de atrás. Aquí tiene un dibujito que es para poner el pie. Como veis, se queda de pie sola, no hace falta apoyarla en ningún sitio, que también es un punto a favor. Y las primeras pasadas, como el rodillo está seco, van en seco, pero ya una vez se va mojando, como veis, ya va dejando el suelo con mojado. No deja el suelo empapado, que es algo que va muy bien porque así se seca muy rápido. La verdad es que se secaba, aparte de que hace mucha calor, se secaba muy rápido el suelo y no va dejando ni rastro ni marcas, o sea que perfecto, no tengo ninguna pega en cuanto a la limpieza y va súper suave, o sea, a medida que el rodillo se mueve como que te lleva casi la máquina. También rota muy bien y es un punto a favor. También tiene el cepillito este que al ser muy finito y pega en el borde para limpiar las esquinitas entre el zócalo y el suelo, que eso también favorece la limpieza porque no se queda esas zonas de ahí sucias y como veis lo recoge todo. También os voy a poner a prueba si por ejemplo tenemos un accidente en casa, que suele pasar sobre todo con niños, y se nos cae algo en el suelo, para que veáis el poder de succión que tiene y cómo lo deja súper limpio. En este caso he puesto un poco de leche en el suelo como ejemplo y como veis de una sola pasada lo ha quitado todo y se ha quedado limpio. Y en el tanque del depósito de agua sucia, como veis ya el agua estaba como blanca de la leche que se queda almacenada ahí, no se mezcla con el agua limpia y es una pasada, o sea, podéis limpiar cualquier cosa. Y aquí tengo a mi super ayudante que quería probarla. Él siempre prueba todo lo que yo tengo en casa, él lo tiene que probar. Da igual si es una aspiradora, si es una máquina para la cara, da igual. Él lo prueba todo porque le encanta. Todo lo que sean artilugios así y cosas raras, él es el primero en probarlo y en ayudar, porque siempre está dispuesto a ayudar en todo. Y eso es bueno porque tienen curiosidad y aprenden a hacer cosas nuevas y también aprenden a hacer tareas domésticas, que es importante que ellos también participen y que sepan que la casa es de todos, que tenemos que limpiarla entre todos. No solamente mamá es la única que tiene que limpiar porque está en casa, sino que es una tarea de mantenimiento del hogar que todos formamos parte de ensuciarla. Así que todos también debemos formar parte de mantenerla limpia y organizada. Yo desde pequeñitos siempre los enseño a limpiar sus habitaciones, a que mantengan el orden, si sacan algo que lo vuelvan a dejar en su sitio. Y bueno, creo que es una forma de irlos encaminando para el día que ellos vivan solos, pues sean completamente independientes y no sean incapaces de coger una escoba o fregar o limpiar un baño, cualquier cosa. Así que son tareas que hay que irles inculcando poquito a poco. Y bueno, voy a poner a prueba a ver cuánto tiempo me dura la batería y el agua del depósito, para más o menos calcular lo que me da para limpiar. Es verdad que mi piso es muy grande y de momento muy contenta porque pone que tiene 30 minutos de autonomía. También depende del nivel que lo pongas de succión, la potencia. Entonces yo lo he puesto en el modo inteligente, que es el primero que sale, que es el mínimo. Aspira súper bien, como habéis visto. No deja ninguna amiguita, no se deja nada. O sea, a medida que él va aspirando y fregando a la vez. Así que es maravilloso. Yo he limpiado el salón, comedor con la cocina. También he fregado las 3 habitaciones y me ha alcanzado para todo. Luego ya me han quedado los baños, pero la verdad es que es maravilloso porque son 3 estancias que son bastante grandes, porque las habitaciones también son muy grandes. Y la batería me ha aguantado para todo eso. Quitando los baños, lo ha limpiado todo. Y he ido pasando bien por todos los sitios. Es verdad que si te entretienes más en un sitio, pues igual gastas más batería. Pero si vamos dando, como veis, pasado por todos lados, que no es una limpieza muy profunda, pues para un piso normalito, tranquilamente, de una sola vez, lo puedes limpiar. Y bueno, yo sigo aquí con la limpieza de las habitaciones y luego os enseño el modo de autolimpieza y cómo lo hace él solo.
depósito de agua limpia. Rellene. Bueno, pues tarda un minutito en limpiarte o menos, yo creo. Hay que quitar esto de aquí. Si está sucio, pues habría que lavarlo. Y retirar el rodillo, como os he dicho, para que se seque. Fijaros que sale completamente limpio. No hay que hacerle absolutamente nada. Así que lo voy a dejar secando fuera. Y voy a vaciar el tanque del agua residual. Y una vez he terminado de pasar la aspiradora por toda la casa, quería ponerme a preparar la comida. Para ello he puesto un poquito unas patatas a hervir, como habéis visto. Y lo que quiero hacer es una ensalada campesina, campera, o no sé, depende de en qué sitio, cómo la llamarán. Pero bueno, es una ensalada básicamente de verduras, se come fresquita. Y para ello nada, cortar bien pimiento rojo, pimiento verde, también corto pepino. Le añado cebolla y tomate. Todo esto lo hago en trocitos pequeñitos, como veis, para que sea fácil de comer, no cortar trozos muy grandotes, pero también cada uno lo puede hacer como quiera y puede añadir o quitar ingredientes. En casa nos gusta más o menos todo esto y es lo que yo le pongo. Luego también le voy a añadir un poquito de huevo cocido, que tenía 2 en casa. Yo los compro en el Mercadona, que ya vienen cocidos, que no hace falta ni hacerlos en casa. Siempre tengo la nevera, sobre todo en verano, porque para este tipo de ensaladas es más práctico y más fácil, no tienes que ponerte a cocer los huevos. Pero bueno, que si no, pues con huevos que tengamos en casa lo hacemos tranquilamente. Y también se le puede añadir, en mi caso yo le voy a añadir atún, se lo pongo luego más tarde, porque cada uno puede servirse las verduras y luego añadirle lo que más le guste. Solemos comerlo con atún, pero se puede añadir, yo que sé, pollo o no sé, cualquier cosa que le guste, eso depende ya de cada uno. Así que nada, es una receta muy sencillita, muy fácil. Ahora en verano la verdad es que va súper bien, sobre todo comer cosas así fresquitas. Yo en casa tengo, por ejemplo, gazpacho siempre, desde que empieza la época de calor, en mi nevera siempre hay gazpacho, que lo preparo, compré un bote de estos en los bazares, que son de 4 litros, y lo hago hasta arriba del todo y nos dura unos cuantos días. Así que nada, os dejo la recetita porque me habéis dicho muchas que os gustan así más variaditos los vídeos, que os vaya poniendo cositas diferentes. Bueno, cuando hago alguna receta así que os pueda gustar o interesar, pues os la dejo por aquí. Ya sabéis que a mí no me gusta cocinar, bueno, y si sois nuevos por aquí, os lo digo, no me gusta cocinar, odio cocinar, pero no me queda otro remedio que hacerlo porque somos una familia de 5 y tenemos que comer y cenar. Así que nada, os dejo la recetita y espero que os guste.
Y después del momento culinario, ya después de comer a la tarde, quería plantar esta plantita que compramos en un bazar cerquita de casa. La estuvimos mirando porque esta planta se llama ave del paraíso, el nombre así más técnico, por así decirlo, más es Strelitzia o algo así se llama, perdóname que no entiendo mucho de plantas, pero bueno, comúnmente llamada ave del paraíso. Es una planta que estuvimos informándonos, no soporta temperaturas menores de 18 grados, pero bueno, también he estado preguntando a personas que conozco que la tienen y me han dicho que aquí en Valencia la temperatura es bastante buena para ese tipo de plantas, que en teoría no debería tener ningún problema. Entonces yo ya llevaba tiempo con ella en mi cabeza de que me gustaba para esta zona de aquí, que nos faltaba una plantita y bueno, al final hemos ido, la hemos comprado. Espero que se dé bien, que crezca y que se quede bien bonita porque es una planta preciosa. Suele estar en zonas tropicales, así que siempre que veis imágenes de terrazas en el Caribe o islas o cosas así, siempre está esta planta. Y bueno, una vez trasplantada voy a regarla bien. Y ahora os quiero enseñar que fuimos el otro día a IKEA y compramos unos cojines para nuestro querido mueble de fuera, para el banquito, porque estaba esperando que me llegaran unos cojines que me iban a mandar y al final no me han llegado. Entonces nada, he dicho vamos a IKEA, que he visto unos que nos acopla para la medida que tenemos. Como veis sobra un poquitín solamente de cada lado y viene la parte de abajo y los respaldos, digamos, que son estos de aquí. Tengo que cortar las etiquetas porque primero estaba probando a ver cómo quedaban y la verdad es que me encantan. Es este modelo de aquí que se llama Kudarna, o no sé si se dice así, pero bueno, por si queréis saber qué modelo es el mismo el de abajo que el de arriba, tienen el mismo nombre. Lo único que uno es el respaldo y el otro es el asiento. Son desenfundables los de abajo, que se pueden lavar, y los de arriba pues se pueden meter en la lavadora directamente. Y bueno, son súper cómodos. Yo estoy encantada para sentarte, para poner las piernas encima, incluso para tumbarte, como veis, a tomar el sol. Y bueno, familia, os voy a ir poniendo, como ya sabéis, avances de lo que vayamos haciendo. Tenemos que hacer las puertecitas de abajo para que no se vea todo ese desorden que hay ahí. Van a ir unas puertecitas de madera para taparlo. Y os dejo pues una vista de cómo ya va quedando. La tomatera que está al lado del olivo está enorme, ha crecido un montón desde que la plantamos, ya casi está más grande que el olivo. Y bueno, yo estoy encantada con mi terraza, aún falta darle más limpieza al suelo. Es verdad que me está costando muchísimo quitar todas las manchas, quiero ponerle más producto a ver si logro quitarlo del todo. Y bueno, os dejo una imagen también de cuando ya cae la noche, que el otro día os dejé una foto, pero quiero que veáis cómo se ve de bonito con las lucecitas, que le da un ambiente súper bonito a la terraza. Y salir por aquí a la noche es maravilloso, porque ya os digo que se respira una tranquilidad aquí fuera brutal. Así que nada, me despido por el vídeo de hoy, espero que os haya gustado. Si es así, me dais un like, que me ayudáis muchísimo. Suscribiros al canal y nos vemos en el próximo vídeo. Hasta pronto.